Boros Kadazandusun toun kotolu. Kopisanangan tanganak ngawi, nunu kabar dokoyu baino? Alansan do ongolidas kou ngawi kio. Tudu pambalajaran tokou baino nopo nga id kolimpupuson pongiaan diti kaanu tanganak koiso momili boros montok momogonop ayat, kumoduo popolombus do sundait. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah, yang pertama, memilih perkataan untuk menggenapkan ayat, yang kedua, melafazkan teka-teki. Yang kedua, mempersembahkan teka-teki. Tanganak ngawi, aktiviti kumoiso dokoyu id suang buk aktiviti bolikan 42, id suang buk teks nopo bolikan 62. Maan dokoyu pilio boros montok momogonop do ayat. Murid-murid, aktiviti 1, kamu akan memilih perkataan untuk menggenapkan ayat. Kanou basao tokou pangaan diti. Mari kita baca perenggan ini. Haro songinan sompurut luri di Mamai Apin. Mongoi isio pamarangkat, pamagayat tua-ua mantad kabun kumaa id pasar do tikid tadau. Ada sebuah lori Encik Apin. Beliau mengangkat, menarik buah-buahan dari kebun ke pasar setiap hari. Intangai tokou po pomilian boros diti. Honggo tiso di kosudong, songinan ko sompurut? Mari kita lihat pilihan jawapan yang pertama. Mana satukah perkataan yang sesuai, sebuah atau segenggam? Oh, otopot, songinan. Ya, betul, sebuah. Haro songinan luri di Mamai Apin. Encik Apin ada sebuah lori. Intangai tokou pemilihan boros di koduo. Mari lihat pemilihan perkataan yang kedua. Mongoi isio pamarangkat, pamagayat tua-ua mantad kabun kumaa id pasar do tikid tadau. Beliau mengangkat, menarik buah-buahan dari kebun ke pasar setiap hari. Honggo tiso boros di kosudong, pamarangkat toi ko pamagayat? Mana satukah perkataan yang betul, mengangkat atau menarik? Otopot, pamarangkat. Basao tokou pangaan diti. Mari baca perenggan ini. Insan tadau, ongoi no isio pamarangkat do tua-ua mantad iso kabun. Orumpat tomod o ralan wayaan kumaa id kabun di. Korikot nopo id kabun, porumposo patamo no disio i tongo tua-ua. Noponu i pogotulan trak do luri disio. Pada satu hari, beliau pergi mengangkat buah-buahan di sebuah kebun. Jalan ke sana tidak berapa baik. Setelah tiba di kebun itu, beliau memuatkan, membuang buah-buahan di sana. Cermin trak penuh dengan buah-buahan. Intangai tokou pomulian boros di kumoiso. Honggo boros di kosudong, porumposo toi ko patamo? Mari lihat pemilihan perkataan yang pertama. Mana satukah perkataan yang sesuai? Memuatkan atau membuang? Otopot, porumposo. Intangai tokou pomulian boros di koduo. Honggo tiso boros di kosudong, pogotulan ko trak? Mana satukah perkataan yang sesuai, cermin atau trak? Otopot, trak luri. Basao tokou pangan diti, mari baca perenggan ini. Au osonong o nasib disio tu natatak napansut i tayar do luri disio. Alanai no disio i tayar. Monuru po o lasu disio tu alasu tomod tadau. Nasib beliau tidak baik kerana jatuh pancit tayar lorinya. Beliau mengganti tayar tersebut. Peluh beliau mengalir kerana cuaca panas terik. Intangai tokou pemilihan boros di koiso. Honggo tiso boros di kosudong, natatak toi ko napansut? Mana satukah perkataan yang betul, terjatuh atau pancit? Oh, otopot, napansut. Basao tokou pangan diti. Mari baca perenggan ini. Sundung po do ohuyan nga kumalaja kasari isio. I no ralan disio mogihum kousinan karamayan montok monumad di paganakan disio. Walaupun berasa penat, beliau tetap bekerja. Itu adalah satu-satunya jalan untuk mencari kewangan, keramaian untuk menampung kehidupan keluarganya. Intangai tokou pemilihan boros di koiso. Honggo tiso boros di kosudong, kousinan toi ko karamayan? Lihat pemilihan perkataan ini, mana satukah yang betul, kewangan atau keramaian? Otopot, kousinan. Montok aktiviti kumoduo, popolombus yokoyu sundait id buuk teks bolikan 63, om id buuk aktiviti bolikan 43. Untuk aktiviti kedua, kamu akan mempersembahkan teka-teki. Sundait koiso. Ginumu-gumu korita, nunu korita aiso bulandai? Banyak-banyak kereta, mana satu kereta yang tidak ada tayar? Ba, tanganak ngawi, nunu ngaran gambar di tinu iti? Korita. Murid-murid, apakah nama gambar sebentar tadi? Kereta. Oh, kereta kibol. Sundait koduo, aiso talad ku nga osodu o tulud ku. Isai oku? Saya tidak bersayap, tetapi saya boleh terbang jauh. Siapakah saya? Ba, tinduai dokoyu, nunu sisimbar dilo? kamu teka. Apakah jawapannya? Oh, otopot, kapal tulud. Sundait kotolu, gayaton po ti kiu ku, kapanau oku nogi, tinduai oku. Tarik dahulu ekor saya, baru saya boleh jalan. Siapakah saya? Otopot, bot ki injin. Sundait kaapat, anaru tinan miagal tulanut, tinan ku mogiputul-putul. Roito oku. Badan saya panjang seperti ular dan terbahagi-bahagi. Sebutkan saya. Ihumon dokoyu ngaran padsakayan diti id suang boros Kadazandusun ka. Murid-murid, kamu cari nama kenderaan ini dalam bahasa Kadazandusun. Sundait kolimo, mononsukud nogi do pondorong, au nogi mononsukud do mamanau. Nunu oku? Saya bertongkat ketika tidak berjalan, tetapi apabila berjalan tidak memakai tongkat. Siapakah saya? Tanganak ngawi, ihumon dokoyu nunu ngaran padsakayan diti id suang boros Kadazandusun ki. Murid-murid, kamu cari nama kenderaan ini dalam bahasa Kadazandusun. Soira nokito dokoyu ngawi sisimbar sundait diti, polombuson nogi dokoyu do sundait diti ka. Apabila kamu sudah mencari jawapan ke semua teka-teki ini, selepas itu kamu akan mempersembahkan teka-teki ini. Contohnya seperti ini. Ginumu kumu korita, nunu korita aiso bulandai? Sisimbar nopo diti nga korita kibol. Aiso talad ku nga osodu o tulud ku, isai oku? Sisimbar diti nopo nga kapal tulud. Alansan mongingia, video diti nu di kaanu monguhup dokoyu mamagampot tudu pambalajaran tokou baino. Kada lihuai mamarakam ot sundait dokoyu om soira nopongo potodon kumaa mongingia ka. Murid-murid, cikgu harap video sebentar tadi telah membantu kamu mencapai objektif pembelajaran hari ini. Jangan lupa rakam kamu berteka-teki, kemudian hantar kepada cikgu ya.